Nunatsinni puigortunngornermik nappaateqartut qassiunersut kisitsisaatigineqanngilaq. Kinaluunniillu puigortunngornermik eqqugaasinnaalluni. Taakkununnga ilaavoq Jorina Frederiksenip uigigalua Otto. Uanga nammineq ilisarissaarama annernarnikooqaaq assut. Kisianni imminut uagut akuerinngikkutsigit qamuuna nukipparujussuit atissavarput. 68-imiisimassooq. Jorina Frederiksenip uini Otto puigortunngoriartorneraniit ukiut 12 missaanni paaqqutaraa. Paaqqutarinnissimaneralu aallakaatitami uani sammissavarput, isiginnaarluarisi. Una asseq. Jorina Frederiksenip uini Otto 1968-imi naapippaa. Marluullutik ukiorpassuarni savaateqarnermik takornariaqarnermillu suleqatigiipput. Puigortunngorneq pillugu eqqartuinnginnermini Jorina Frederiksen siullermik imminut ilisaritippoq. Ja, tassa uanga Jorina Høeghimikuuvunga. Angajoqqaaninngaanniit Appaatikkut Mariallu panigivaanga, qatannguteqarpugut arfineq-pingasuulluta. Allatulli maani atuariarlunga tassa imaattoq. Atuarneq naammassigakku Narsami praktikkerfiginikuuakka allaffik taava kiitigissaaneq. Taakkua tamaasa tigisaaviakka allaffimmi tigisariarama. Tassa naammassiliivillunga allagartassaartigiliivillugu Tasiusami Otto sunaaffa uissara. Tasiusaliarnikuugama. Taamaasillunga Tasiusarmiunngornikuuvunga savaatilinngorlunga. Taava 1969-imi katikkatta paninnguarput ukiutoqqami Dorthea inunngorpoq. Pingasunillu paneqarluta. Taava tassani tassa savaatilittut ukiorpassuit ingerlariarlutik 1974-imi ima takornariaqarneq aamma allat ima inuussutissarsiornermut tunngasunut aallartisarpugut taava 75-imi aamma aallartilluta. Taava panipput nukarleq 86-imi inunngornikkut 90 missaani aamma peqqinnisseqarfimminngaanniit medicindepoterforvalteritut pikkorissariarlunga aamma Qassiarsummi saaffiginnittarfittut nakorsiartarfittut aamma tassa atorfik pingasut suliffigivakka. Takornariaqarnermut Greenland Outfitterit ingerlallunga ima qanoruna naammassinikuullugu. Taamatut ingerlaavarnikuuvoq ukiorpassuit. Otto Frederiksen 1944-mi Qassiarsummi inuuvoq savaatilinnit kingoqqisuulluni. Namminerlu aamma savaateqarnermik ingerlatsisimalluni 2000-ip aallartilaarnerat tikillugu. Piffissarlu 1990-ikkunnut utertilaariartigu. 1990-ikkut naajartornerani Ottup puigortunngoriartornera sakkortutsikkiartortoq nuliata malugiartulerpaa. Unamminartuali tassaavoq inuilaami savaateqarfimmi Tasiusami najugaqarnerat. Taamanikkut suli Tasiusamiilluta malunnartarami aperisaqattaartarnera. Taanna eqqarsaatigalugu apeqqutigisartagaa assigiinngitsut uteqqiaffigisartagaallu uanga allagisarakku. Taava kigaatimik sakkortusiartorluni. Soorlu malunnartarluni ilaanni puiorsimagaangama qamuuna imminut suliffimminni aalajaakkami. Taava qamuuna soorlu nuannarivallaartanngikkaa sooruna aamma taama, ilaa sooruna taama, taamaattoq. Taava soorlu pissanganarsiartuaalaarluni. Taamatut aallartippoq. Aamma meeqqagullu taamatut assigiinngitsunik eqqumiitsunik apereriataartarneq allagilaartaratsigu. Tassa taamatut aallartikkiartuaarnikuuvoq. Taava tassa sillimaniarneq aamma taanna tikissavarput. Taamatut pissuseqalermat qanoq iliorpit? Sakkortusiartorneq naggataatigut sillimanaqaaq. Ingattami ineqanngitsumiilluni soorlu savaateqarfinni. Taava akisussaaffik tassani Najanaa uanniit, immaqa uagutsinniit. Taava tassani oqallisigisarparput imminut suliassaq agguarniarlugit ullumikkut unnugu sinittariaqarpunga, illit unnuk vagt soorlu paara nakitigilaarsinnaavit. Soorlu ilaanni aneriataarsinnaasarpoq sakkortussiffimmigooq. Arlaannik piumasaqariataartarpoq soorlu uanga Narsami nooreerluta sila perserpoq, atisalersorpoq, uanga savaasivimukalerpunga, savaleriartilerpunga. Immaqaluunniit biili ujakkalerpakka. Taava uanga nammineq pikkorissanngikkallarama Rosa Mariam. Tassani nalivara qanoq unitsitsiniaasarneq. Soorlu immaqa taliatigullugu ortut aneqinat taqqamik persersorujussuuvoq. Narsamiipputit, soorlu Narsami nooreernitsinni. Narsamiipputit, Narsamiippugut. Tasiusamiinngilatit. Kisianni naalakkerneqaraangami sakkortuseriaannartarpoq. Tassa naggataatigut aatsaat paasivara peqqissaarluta allamik saasaasinnaaneq ilikkarnikuuara. Soorlu oqarsinnaavunga, uanga qamunga sutulaalerpunga, kissartortulerpunga, soorlu allamik saasalaarlugu. Nalunnginnakku silami anigaluaruni tassani ajutooq fiskaninngaakasiisarami. Taava kisianni naligallarakku tamakkunani unissaaneq, taliuttuutigillugu eqqissisaaneq, killormoorniarsarisarpoq. Naalakkerneqarsinnaanngillat puigortunngortunik, qanoq oqassaanga, periusit, ilikkagassat annerteqaat. Nammineq paarissagutsigu akisussaaffik angeqaaq. Taava ulorianartorsiortitsissanngikkutta immitsinnut taavalu puigortunngortumut tassani paasinissaq iluamik taavalu nammineq qanoq aqussinnaanera aamma paasisariaqarparput. Jorinap uimi puigortunngornermik eqqorneqarmat piumasarisimavaa puigortunngorneq pillugu paasisaqarnerorusulluni. Ullullu ilaanni iluaqutigilluakkaminik pikkorissarneqarpoq, tassami Rose Maria Elsnerimut pikkorissarami. Pikkorissarneq annertuumik pissarsiaqarfigaa. Iluatsitsinerinnarmillu aamma Narsami uini nakorsiukkamiuk nakorsumik puigortunngornermik ilisimasalimmik naapitsivoq. Rose Marie Elsner imaattoq pikkorissarfiginikuuarput, Narsami pikkorissaqataanikuuvunga kissaateqarnikuugama. Tassani aatsaat paasisorujorujussuuara imatut periuseqartarnerput uanga nammineq. Soorlu immaqa silami aniniarsarivoq sialussuarteq. Taava eqqissisaraluarlugu maanna imaattorlugu pigaluarlugu. Taava tassanngaannarujussuaq ajatsippunga. Qujanartumik talerneq pinngilaq. Tassa soorlu tamakku annikitsut. Pisimassanngikkaluarput nalunngitsuugut taava periuseqassananga. Soorlu nammineertiinnaqqaariarlugu taava toqqisserpasilerpoq immaqa silamukaqatigilaariarlugu taava. Nå, silersialleqaaq, allamik saasaalaarlugu, masaleqaagut. Uanga isilerpunga. Ima piumaffiginagu isilerpugut iserta. Taamatut oqaruma ima qerattartutut ittarpoq soorlu allaannginnami timaa imaattortoq qanoq taasariaanama. Allaannginnami qerisivoqartariaavugut. Pissisilersuutaa malittaralugit tamakkua naligakkit. Taava pikkorissaarnermut kiarnatigut panitsinnut meeqqatinut ernittatsinnut imatut iserissaq periaaseqassanngilasi, ataat, ullumikkut immaqaluunniit silami anilerpunga aneerta soorlu taamatuunngitsoq. Taava immaqa allamik pinngitsuusaarpasilaarluni allatukanneq pissisilersorneq ilitsersuutarpakka qanoq ittuunerpoq. Allamik saasaarineq. Tassa suli ilisimasaqarpallaanngikkallaravit, nukippassuit atortarsimavatit. Imatut toqqaaneq naalakkiineq ajornartorujorujussuuvoq. Taava aatsaat assortulerfimmi nalaani suli pikkorissanngikkallarami. Nukippassiuk atortarluni sinippiassananga imaluunniit sinik amigaateqarluni timi qasiartortoq. Taava una toqqissisimaneq ukiorpassuit aappariinnikuulluta inuuneq allanngorujussuarpoq. Taava eqqarsarpunga naamik nakorsiatariaqarpara. Tassa ukiut immaqa oqaraangat ukiut qulit missaanni 12 cirka. Tamassuma missaanni nakorsamik allatseriarlunga nakorsiaqatigivara Narsami. Sunaaffa eqqorsimallugu nakorsaq puigortunngortumik nulialik. Taartaalluni Narsami nakorsaq. Tassa paasillungalu ortut immersuitsereerlugu nammineertillugu. Soorlu uanga ikiussanngilara. Nakorsaq aperigaangaja uanga nutsertarpakka. Taava immersuitippaat, titartaatippaat, assigiinngitsunik taamatut misissoreerami uanga immikkut aggersagaaqqippunga. Tassani nakorsamut. Taava ingerlaannaq imaattoq qulleeqqanik ikippaa. Tassa imminut naatsorsorsinnaavaa 15 minut tassani oqaloqatigisinnaanngilaannga sivisinaartussaalluni. Tassani pasittappunga. Tassani nassuiaasisaqattaarnera imminut aqqusaakani imminut ilisariteqqaarpoq. Qanoq puigortunngortumik aappaqarluni imaannaanngitsigisoq. Taava periusissanik assigiinngitsunik ilitsersuuppaanga. Soorlu kommunini saaffiginnissaq. Taavalu qanoq oqassuunga. Nakkutilliisoqalerpat qasuersaarfiit taakkua nakkutilliisup tigummiarnerani immineq tassami aneeruppaa. Taava taakku atorluartaqqullugit mateparnaarlugu. Taamaasiunngikkutta pingasullu napparsimalersinnaagatta. Tassa ortulu uanga panippullu nukarleq. Tassa taanna napparsimalerfissaq annilaangagivaa. Immineq ukiorpassuit aqqusaakkanik tunngavigalugit, nassuiaatinik tunngavigalugit. Assigiinngitsorpassuarujussuarnik nassuiaasivoq. Soorlu qasuersaarfiit atorluarniartaqqullugit. Soorlu uani annernarpoq, mateparnaarlugu. Kisianni tassa taakku aqqutissat ima atoqqusai. Taavalu assigiinngitsut pikkorissarami nakorsaq nassuiaatigisartagai eqqaavakka. Imminut puigortunngortorlu ilaqutaasullu aappaasullu imaat. Imminut paarissaguni suna eqqumaniarfissaq tassa tassaniittorujorujussuugami. Taava puigortunngortoq aamma tassani ikiussagutsigit qanorluunniit annernartigigaluarpoq utoqqaat illuanni taamatut nooriataarnissaa sillimaffigeqqullugu. Qujanavissumik imaat nakorsaq taassuma sulissutigineratigut immaqa qaammatip iluani nuuliartitaavoq. Tassa aatsaat ukiorpassuit qaangiummata. Otto Frederiksen Narsamiit Qaqortumut utoqqaat illuanut Ajarsivasimmut apriilimi 2015-imi nuuppoq, 2019-imi novembarimi toqussit tikillugu tassani najugaqarluni. Uanga aajuna mikigallarama. Jorina puigortumik aappaqarneq imaannaanngitsuusoq paasivaa. Annernarsinnaasorli tassa aappaasumit ilisarineqannginneq tamanna Jorinap aamma aqqusaarpaa. Tassa naggataatigut aperisalerami annermik siulliutippai makkua erngittat meeqqagut soorlu isigeriarluni kinaavimmaana immaqa assingutitsisimalluni atermik allamik taasilluni. Tassani tupannartaqaaq assut. Taava paasereernikuuara taamaasiartortussaq. Taava uanga nammineq ilisarissaarmanga annernarnikooqaaq assut. Kisianni imminut uagut akuerinngikkutsigit qamuuna nukipporujussuit atissavarput. Taava taanannguaq napparsimasoq ikiussagitsigit, nukini katersisariaqarpugut. Soorlu uanga imminut maanga nooreersoq. Qasulersarfiatigut soorlu nalaasaaleraangat hotelimukartarpunga, arlaannik kaffiimukalaarlunga, allamik saasalaarlunga, pinngortitaq isiginnaalaarlugu, silamiilaarlunga immaqa en time, halvanden time. Taava tassani uterfigeqqittarpara. Tassa uanga ilagigaangakku tiimit arlallit ilagisarpara taqualerlunga. Peqqutigalugu malugisinnaagakku qanoq pisariaqartitsitigisoq. Soorlu iseraangama ilaanni isigiinnartarpaannga, ilaanni ilisaqanngitsutut ittarpaannga. Taava tassani malugigaangakku imminertiinnartarpara. Taava kisianni naggataatigut aamma imaak qarasaat inissisimaneq apeqqutaallutik oqalussinnaaneq toqqaannartumik aperineqarsinnaaneq sapertarput. Tassani ajornartorujussuuvoq. Taava kisianni ila ilassiorneq saamaneq, eqqissisimaneq, nipeqanngikkaluarluni ilagerujoorlugu, soorlu malittarerujoorlugu. Soorlu pisulluni, aanaartuunngikkallarama. Pisulluni ima ingerlaleraangat ungataaninngaanniit malittariinnarlugu. Imatut silami anilerpoq aneqinat. Taamatut pigaluarakku killormooriartussooq. Nammineertiinnarlugu. Soorlu utoqqaat illuanni immaqaluunniit uagut naatiivitsinni anillappat malittaralugu. Tassa pissutsit taamaakkami. Puigortunngortuup periaasai ajortikkiartorneri malittaralugit. Taava oqalussinnaajunnaarmat immaqa tamakku milluartarissat nuannarisai tamakkuninnga immaqa tunilaarlugu qungujukuluurluni soorlu. Tassa taanna ilaa pittagisai nuannarisai. Soorlu allamik saasalaarlugu. Taava tamakku iluaqutaaffeqartarput. Uanga nammineq sakkortunaarnikooqaara 2000-imi, naamik, 1999 missaani qaratsani annertuumik suliaritinikuugama timerneq nukillaaraluarnikuugama. Taava tassani sulisinnaanngitsut Rigshospitaliminngaanniit naliligaanikuugama. Tassani ortup nakkutiginikuuara uffa imminut uanga timiga nukiit amigaraluaqisut. Kisianni pissutsit tassa taamaapput. Illeq februaarip ulluisa 27-ani aallakaatinneqarnerani puigortunngorneq sammineqarpoq. Uku atuakkat puigortunngornermik ilisimasalimmit. Soorlu pingaartippara assut imaattornissaat. Tassa Rosemarie Elsnerimit atuakkiaapput. Rosemarie Nuno Pedersenimit apersorneqartoq tigulaariffigilaassavarput. Rosemarie, illit tassa uku atuakkiarivatit. Uku atuakkat saqqummersippatit januaarimi. Sooruna atuakkiortutit? Paasigakku sineriammi angalaartarama kursertitsisaqattaarlunga taava sulisut oqartarami, oqaloqatiginissaa ukua puigortunngortut ajornakusoortarami nalulertaramikku suna eqqartussagaa. Taava eqqarsarpunga nunat allanik peqartarami atuakkat, soorlu qallunaat kulturianni takutitsisoq immaqaluunniit Amerikkarmiut immaqaluunniit allat uagusoqannginnatta taama ittunik. Soorlu eqqarsarpunga tulluarpoq. Atuara taanna assiliartalik ilisarnartoq kalaallinut. Imaannaanngitsorujorujorujussuuvoq ilaqutaalluni tassa 24 tiimit iluanni sullittariaqarpaa uini nuliamiluunniit nappaateqarunik. Taava una ilisimasaqartariaqarput, tassami immaqa amerlanerit naluaa naqqittaqattaarnissaa navianarsinnaasoq. Taliatigut nusullugu aamma ajortorujussuarmik kinguneqarsinnaavoq. Sorpassuupput tulluanngitsoq puigortunngortumut. Kisianni ilaqutaalluni ilumoorpoq oqaluttuartoq. Ilaqutat ilanngutariaqarput allat aamma kommuni. Isumaqarpunga tapersersuineq annertunerusinnaagaluartoq. Taavalu taama ittumik naapitsitsiguni nappaatimik atuartinneqartariaqarput pingaartorujussuuvoq taanna. Inuuneq naleqassagunik taava ilisimasariaqarpaa qanuttut iliortariaqarlutik. Una aamma ilaqutaq pillugu taalaarusuppara una takuneqanngitsorujuugamik suliarujorujorujorujussuaq suliarisarpaa. Immaqa ilaannikkut nersualaarinneq atorsinnaagaluarpoq. Isigalugu kaas suliatit annertoorujorujussuaq suliarivatit. Soorlu immaqa nukinnik tunisisinnaanerusut aamma taamatut oqarfigitilluni. Kisianni taanna ajoraluartumik qaqutigoorpoq immaqa. Tassa ilaqutariipparujussuit naapinnikuuatit. Ilaqutaasut qanoq qisuariartarpat paasigaangamikku qanigisartik puigortunngortoq? Soorunalimi alianaqaaq tassami aallaqqaataani takullugu allanngoriartornera aamma inuttut allanngoriartornera sakkortoorujorujorujussuuvoq, immaqa anaanaqarsimapput sallaattunnguamik inuuneqarsimasoq oqaasipilunnut ajortut. Taava tassanngaannaq puigortunngorneq nappaatit atoraangamikku oqarsinnaapput makkua oqaatsit tulluanngitsorujussuit, ila una uanga anaanarinerpara tassami taamatut assorsuaq qamuuna attortillutik kanngutsittarput ila tassami kanngusuttarput. Oqaatsit aamma tupinnalaartorujussuuvoq ilaannik nappaatit tassani pisuulluni ila aniatittoortaramik. Nalunnginnakku iluamik paasilluarlugit, sanngiinnerpaat inuit iluamik paasineqaraangamik inuuneqarsinnaapput naleqartumik. Aamma nuannaartoqarsinnaavoq nappaateqaraluarlutik. Qitilaartaqattaarneq, illalaartaqattaarneq, nipilersuutit ilisarnartusarnaarlugit, silamiilluni, kalaaliaqqat eqqaani issialluni, imaqartissinnaavarput, una uninngatsiinnarlugit, iikkamut qiviartiinnarlugit, tulluanngitsorujorujorujussuuvoq. Soqutigisariaqarparput uagut tamakkua pisariaqartitsisut annertuumik. Tassa neriuutigivat nunatsinni ilisimaneqarnerulernissaa una nappaat. Ja. Ikilinaviannginnami amerlatsikkiartorput aamma massakkut inuusunnerulerput. Jorina. Tassa Rosa Maria Elsneri atuakkiorsimavoq puigortunngorneq pillugu Atuagaq. Taanna Atuagaq illit uii puigortunnguleruttormat saqqummersimasuuppat iluaqutissartaqartoq una Atuagaq. Ilinnut iluaqutaasimassagaluaqaaq. Tassa maannakkut taanna ugguuna saqqummiunneqarnera takuara taava illit maannakkut oqaatigisat assorujorujussuaq iluatinnarpoq. Aamma takorloorsinnaavara taamani taanna pigisimasuugut agguaanneqarluta tunineqarluta, periuseq suleriaaseq ilaqutariit iluanni qanittut periuseqarnissarput paasinerissagaluarparput taava uagutsinnut oqilisaanut annertunerussaqisoq takorloorsinnaavara. Uanga aamma imminut taanna atuakkap saqqummiunneqarnera nuannaarutigisorujussuuara aamma takorloorsinnaavara qanoq imaat iluaqutaatiginissaa ilimagivara. Naggataatigut Jorina Frederiksenip puigortunngortumik qanigisamik aqqusaagartunut ima siunnersuuteqarpoq. Uanga ukiorpassuit taamatut paasisimannitsinnut immaqa paasisimaneq nakkutiginninnermi taama imaannaanngitsigisumik, soorlu maannakkut Rosa Maria atuakkiaa ima atorluarlugu. Taava kissaatigerujussuarpara ilaqutariit imminnut suleqatigiittarnissaat. Taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Nukinnik imminnut katersissagutta ilaqutaasut soorlu qatanngutaasut, ortoqatanngutaasut allallu suleqataanerinissaat allat ilaqutariit kissaatigeqaara. Peqqutigalugu nukinnik atuinartorujorujussuugami. Soorlu eqqiaanermut tunngasut. Ilaanni igaagut piareerpata en time ilaanni tungaanut akunnerup iluani nerineq isiginnaaginnartarpai. Taava nammineertiginerlugu. Taava soorlu ilaa kaapputit. Soorlu taama oqalaartarluni. Oqarnani neriniarit. Tamakku oqaatsit imatut toqqaannartumik periutit qanoq iliortarnerit Rosa Maria ilitsersuutaa unnersiutigeqaara. Taavalu ilaqutariit imaattoq. Uanga maluginikuuara utoqqaat illuanut immaqaluunniit puigortunngortut inigisaanut ilaqutariit arlallit orninneqarneq ajorput. Malugisinnaasarpara tassani qamuuna artorsaateqartut. Puttukkaangatta, iseraangatta, isuminni timigut malinnaaffigisarpai. Tassa ila silappaarissorujussuupput. Aamma qimaallaqqittorujorujussuusarami. Tassani qimaasarneq ima ilungersunartukulukuluusarpoq. Taamaattumik ajoraluartumik ilaanni ajunaarteqartarpoq. Taanna aamma sillimaffissaq imaannaanngitsorujuk, taamaattumik suleqatigiinnissaq assut kissaatigivara. Taanna uanga kissaatigeqaara.